اذا حنا مع الاخ ابراهيم فخاري والدرب اللي كتعرفوه البارح حضر لهذاك المصيبه اللي طرات، غادي يحكي لنا ابراهيم فخاري. هي تقريبا العمليه كنت انا في القهوه، كنت تفرجت الماتش الشوط الاول ديال فرنسا والمانيا، ومن بعد سمعت بان كاين شي صداع وشي فيزيات وهذه، اضطريت باش عم ندخل للدار. ولمومون جا ندخل للدار هذيك الزنقه ديال تما فونتين غوا، لقيت البوليس كيجري ويجري وحبسوا الطريق، قال لي فوالا سي امبوسيبل زعما باش تدوز لهاد الزنقه. وكان من الزهر كنت دوزت واحد 5 دقائق ولا كنت وقيله انا من دوك الضحايا انا اللي هذا واحد هو اللي في لا فونتين غوا مخبز نو في فوبور دي طومبل قريب حدا لا فونتين غوا فونتين غوا مقابل مع المونوبري مع الفرونبري مقابل مع فرونبري. من حسن الحظ كان هو الداخل دونك تيراو في المغازه ديالو. هاد البولانجيه هادي ديال واحد السيد مغربي تيعرفو ابراهيم، حتى هو ضربوه. ها هي القرطاسه جات في الحيط هنايا مورايا، حنا غادي نرجعو نقربوا ليها. القرطاسه هي هذه كيف ما كتشوفوا فيها الجبل. Bonjour. Bonjour. Vous êtes de Paris? Oui. D'accord. Est-ce que vous avez quelque chose à nous dire par rapport à ce qui s'est passé? Enfin, j'ai pas de mots pour exprimer ce qui s'est passé. C'est traumatisant, vraiment. C'est un quartier où on va souvent, qui est vivant. Il y a toujours des jeunes ici. C'est vraiment... Avec mes collègues de boulot, on vient souvent ici. Vous connaissez des gens qui fréquentent le Bataclan, par exemple? Oui, par exemple, ma copine qui est juste là-bas, il y a 3 semaines, elle faisait sa soirée d'intégration là-bas, donc... D'accord. Bon, on était dans un restaurant et il y a ma mère qui m'a envoyé un message de l'Espagne en me disant barrez-vous parce qu'apparemment il y a des hommes qui attaquent dans des restaurants. Et après, on est allé dans un hôtel qui était à côté. عاود دازو حدا لوبيطال بيشاجيست حتى هو قوتي واحد 50 متر، وكانت الضحيه 14 ضحيه. وكنت زي واحد 5 دقائق قبل سميتو يمكن كنت انا ضحيه مع دوك الضحايا اللي ماتوا في داك فونتين غوا 14 ضحيه. Moi j'ai une amie que j'arrivais pas à contacter, à manque de poids, elle s'est pris 2 balles dans la jambe et c'est l'horreur quoi. C'est l'horreur et surtout on sait pas quoi faire, on n'a aucun moyen de lutter donc c'est... Non, enfin tout le monde fréquentait ces endroits, oui j'ai un autre ami qui était au Bataclan, voilà, qui est journaliste donc qui a témoigné de lui ce qui lui était arrivé. D'accord. Il y a combien de morts au Bataclan? Combien de morts? Au Bataclan 80 il me semble. 80, d'accord. Et ici il y en a combien? 14. En tout cas au Carillon, au Petit Cambodge je sais pas. D'accord, ok. C'est très sympa, merci beaucoup. بقيت نقول من 10 الليل حتى لشي الوحده ونص ديال الليل، الطريق كاين البراج، الطريق على السيكوريتي اللي كاين ما خلاو حتى شي واحد يفوت، حتى لشي الوحده ونص عاد فتحوا واحد الطريق باش الناس يفوتوا الاماكن ديالهم. J'ai entendu, j'habite à l'immeuble juste au-dessus, là j'ai entendu les rafales de Kalachnikov. Ah d'accord, vous étiez chez vous quand c'est ça? D'accord, ok. J'étais chez moi et... Voilà. Et vous avez pensé tout de suite à un attentat ou... Non, j'ai pensé que c'était un feu d'artifice, mais j'ai très vite compris que non, parce que j'ai une fenêtre qui donne sur ce côté-là et j'ai vu des gens courir. Voilà. Ça dépasse l'entendement. Que ça se passe ici devant chez nous, que ça ait cette portée-là, que ça... Ouais. Oui, quand c'est près de chez nous. Et ils ont dit il y a combien de morts là ici au niveau de... Je crois qu'il y avait 14. 14. A pak vezmeš jenom ten první papír a ty 2 mám tady pod Si creano degli altarini spontanei, tutti mettono falla chiamare كما
نذكروا الشباب البلاصه اللي وقع فيها هذا المشكل هذا هي مسرح كيجيو يلعبوا فيه الشباب كما قلت لكم في الروبورتاج ديال الصباح. كان عامر اسمه الباتاكلون مشهور في بولفار فولتير في باريس 11. كانت فيه 1500 كانت 1500 بشر ماتوا 80 واحد. اذا الباتاكلون المكان ديال الانفجار هو هذا اللي كتشوفوا ورايا، هذاك اللي فيه الضو شاعل ورا دايرين الباش سادين حابسه هاد الجرده هذه اللي مورانا لان ما يمكنش الناس تقرب. هي اكبر انفجار وقع في باريس لحد الان، الله يجعل السلامه. نشوفكم في الروبورتاج. تكون ولا دير الروبورتاج. Écoutez, depuis quelque temps, il y a un climat assez tendu. Hein, et je pense aussi que les politiques ne font rien pour arranger les choses depuis un certain temps. Et puis la jeunesse n'a pas beaucoup de travail non plus. Car il y avait quand même, je suis allée à l'hôpital Georges Pompidou tout à l'heure pour donner du sang. D'accord. Alors, voilà. Qu'est-ce qu'on peut conclure par rapport à ce qui arrive à la France depuis le mois de janvier? Ben moi je pense que ce qui serait bien c'est qu'ils fassent des enquêtes, qu'ils aillent voir un peu ce qui se passe aussi dans certaines banlieues. Excusez-moi de le dire mais il y a quand même ça, c'est un fléau. Et je pense que ce serait bien aussi de faire un peu d'ordre. C'est ce qu'on appelle ça, éviter le chaos du pays.